Chini amani kok sawi bo sathothok, chini amani kok sawi bo sathothok, khwnawi bo khwnathothok, chini Kokborok. Chini kokthai bai rwchapmung, rwchabwi gothok temani. Chini kokthai bai rwchapmung, rwchabwi gothok temani. Buphang waphang toksa tokmwlwi, chini kok bai mung pharmani. Buphang waphang toksa tokmwlwi, chini kok bai mung pharmani. Chini kokthai bai rwchapmung, rwchabwi gothok temani. Chini kokthai bai rwchapmung, rwchabwi. Nahamung abono tini chini Sodor North Divisional Committee, TSF, tini to 9 August, chini World Indigenous Day. Oro to rally khaijakha, abono twi. Abo to World Indigenous Day means nijini odhikar, abo aborokni nijini manthai manna bagwino tini amai khaijagwi jara hani bwsarokni manthaini bagwino khaijago. Hinkhe abo chwng tini protek bosor khaio, takle bo hinkhe no tini Sodor North tini conference khaikha, bo divisional conference logi logi World Indigenous Day bo tini palaikha. Abo se kaisa rally khaimani. Sir, bwswk bisi romwi omo hai khe lama rally khai tongo World Indigenous Day? Abo to jephuru suru wngkha, 90 o, aphuru se suru man pore, tabuk jora chwng khai tongo. Chwng aphuru simi khaijakya. Motamoti chwng khaimani koyek bosor swkang chwng khaikha, jephuru saimankha, chini Agartala o chwng jephuru ang nijoswo aphuru TSF ni leader tongphuru, aphuru simi chwng suru khaikha, Agartala o chwng rally khaikha. Haikhe no tabuk protek amchai rogo kwbangma organization tini omo haino palai tongo. Hwnkhe omo khe palaina dorkar hinwi chwng saimano. Sir, je puila palai bai, taklai palai mani je amoni phelaimung omo hai. Phelaimung means abono chwng jephuru khaiphuru khe chwng simi se Agartala khaio. Only chwng student organization TSF, chwng aphuru student leader. Tabuk to difference wngjak hwnkhe kwbangma chini hao kwbangma jaga tini o Sodor North simi ya Agartala o khaijak tongo, oro khaijak tongo. Protek amchai area para khaijak tongo kwbangma organization. Abono onek difference, agini sai tulanai onek kaham wngkha hinwi saimano. Haikhe no twrwk twrwk chwng khaikha khe chini jeta chini nijoswo je manthai tongmani abono chwng mano. Hambai. Sir, last message for all Tripura public, tini je nangkukma jora. Tini World Indigenous Day ni salo ang jotono kobokna muchungo. Thansa tongdi, thansa tongkha khe chwng je naimani bebak manai, thansa kwrwi khe chwng samaya, abono joto lukurokno se o thansa tongwi ekta khorang khaina bagwi. Hambai sir.